Важно понять, что проект — это не просто ради галочки проект, да, это для них, для нас с вами важная технология. «Наставники» программа улсын проектъёс кылдытонъя дышетсконэ пӧртэм ёросъёсысь 12 дышетӥсьёс пырисько. Соос вожвылъяськон пыр ортчизы, куриськон 25 адями келяз, быръизы 12-сэ гинэ. Та программалэн вань пӧртэм люкетъёсыз. Нырысь ик ми тани дышетӥсьёсты дышетӥськом проектной технологиослы. Собере дышетӥсьёс кылдыто дышетскисьёсын команда. Соос нош дышетско проектъёсын ужанлы, уже ӵошен дышетско. Собере та проектъёс бордын ми нимысьтыз пукиськом, каждый командаен ужаськом, мед зэмос проект кылдоз шуыса. Я вообще не поняла, что вы хотите этими самыми... Вот если бы я, посторонний человек, прочитала ваши цели и задачи, я бы вообще не поняла, вот честное слово. Валэктонъёсты кылзэм бере, семинарлэн нырысетӥ нуналаз ик дышетӥсьёс малпанъёссэс ӵектосъёсы выжтыны тыршизы. Мынам потэ гимназия котырмес чебергес кареме, малы ке шуоно тани нылпи садын вань гур но сылэ, о ведь, липетъёс но сыло. А милям азбарамы ӧжытгес сыӵе, ну, колоритэз-а, мар-а. Лэзиз ке, наверно, Татьяна Геннадьевна, мар ке но малпалом ӵош. Нош Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртысь школаын театр кылдытон но пиналъёслы уждун поттыны луонлыкъёс сярысь малпасько. Школамы сыӵе-таӵе бадӟым проектъёсын ӧвӧл ужамын, но гожъямын проектъёс но, сметаезэ шонергес, шонертэмгес карыса, соос уг пото жюри пыр. Дышетскон куинь толэзьлы чакламын. Дыр сокем трос ӧвӧл, но йылпумъянъёсъя та дышетӥсьёслы пиналъёсын ӵош тунсыко, улонэ пыӵамон проект кылдытыны кулэ. Сое йылаз-пумаз вуттыны «Наставники» программа улсын ик юрттозы. Семинаръёс радъяськозы на шаермылэн уйпал, лымшор но шор зонаосъя. Нырысетӥ пумиськон дышетскон Пичи Пургаын чакламын. Тросэз дышетӥсьёс, дышетскисьёс валалозы, мар со сыӵе проект, кызьы туннэ нуналлы проектъёсын ужаны кулэ. Вообще, марлы проектъёсын выриськом. Проектъёс со просто проектъёс ӧвӧл шуыса, проект ради проекта шуиськом. А со действительно бадӟым уж. Вераны кулэ, «Наставники» программалэн улон но ужан юртэз удмурт дышетскисьёслэн проект гожъянъя офиссы ӵектослэн сямен ик удмурт гимназия луэ. Ӵапак татысь но экспертъёс дунъет сётозы дышетӥсьёсын но соослэн командаенызы гожтэм ӵектосъёслы. Нош бадӟым ужлы йылпумъян — со проектэз улонэ пыӵатыны юрттӥсь грант луоз. Уксёен юрттэт басьтозы тужгес устоосыз куинь ӵектосъёс. Вероника Ваулина, Лена Слесарева, Максим Кузнецов, «Иворъёс».